Nyob nraum ntug no ntsia zoo li no na. Tam sim no lawv tab tom txhim kho zoo no na. Tus no tus dua niam nkauj ntsuab nyob rau sab xis na, tus sab laug tseem nyob na, tus sab xis ntawm no yog thaum ub nws tau vau lawm lawv nyuam qhuav rov qab tsim tsa dua no na. Txog lawm na, tab tom yuav mus rau pem meb qhov chaw na. Lub pob tsuas ntawm no na, ntshe hau lawm no, nyob kiag ntawm sab xis nram no ntsia mus yog qhov uas theem nruab nrab hauv no tsis tsawv ntawm cov ntoo li nti ntawd, yog ua lub qhov tsua zoo rau ntawd na, zoo li lub qab tsuas tsev na. Yog los meb tshwm sim nyob rau ntawd, lawv mam coj los nyob rau hauv taw tsua hauv no yom. Cov los los pem no yog cov tuaj txiav yeeb txiav tshuaj na. Lawv tab tom mus cuaj tshuaj los na, coob kawg nkaus na. Tseem haiv neeg Thaib, haiv neeg Fab Kis, Amelikas, Yelamas, Canada, Suav, ntau haiv neeg na, lawv puav leej tuaj koom nyob rau hauv lub vaj loog hauj sam vaj loog tsuas no na. Cov no yog tuaj txiav yeeb txiav tshuaj xwb na. Cov muaj dej siab dej ntsws, cov neeg muaj txiaj nplua nuj, xav tuaj pab nyiaj pab txiaj los yeej tuaj pab tau tib si na nyob rau hauv no na. Mab suav lawv hais tias tuaj tham npus no yom. Na, txog kiag hauv niam laus Meb qhov chaw lawm na. Kuv yuav mus yees seb muaj dab tsi na nyob rau ntawm qhov chaw no na. Lawv yuav muag ntau tsav ntau yam zoo li nej pom no na. Tej duab twj kum muab pob zeb puab pob zeb txuas na los mus rau tej tsov ntxhuav, tej qe zeb kheem tej tshuaj lawv uas tsim tsa nyob rau hauv Vaj Thab Kab Pom hauv no yom. Shampoo cov no yog cov da dej yom, siv cov tauj dub tshuaj ntawd coj los ua yom. Ntau yam kawg nkaus no cov tshuaj muaj hmoo, cov tiv thaiv yoov los mus rau tej tshuaj pleev yoov tom txhaws ntswg kaus pob li ub li no zoo tag nrho na. Hauv no na, kuv yuav tsom ib qho tshwj tshwj xeeb rau nej sawv daws tau saib na. Cov pom los twb yeej pom lawm na. No na yog ib daim duab tshwj xeeb tshaj plaws na, lawv ua zwm tseg nyob rau hauv lub vaj loog tsuas no na. Thaum ub yog peb cov Hmoob na, qhov keeb kwm ntawd yog li no na. Daim duab tsis tshua tus yom, tiam sis nej nrog kuv saib thiab na. Na, niam laus Meb yog tus nruab nrab ntawm no na. Ob tug nyob sab laug sab xis ntawm no yog peb cov poj niam Hmoob thaum ub na, tau muaj plaub tsib caug xyoo dhau los no na. Lawv yog cov tau tuaj tos niam laus Meb saum hauv tsua nqis los rau hauv taw tsua no na. Yog ib qho keeb kwm ntawm peb Hmoob los txog rau niaj hnub no na. Ntawm no na, niam laus Meb yog tus no na. Meb yog tus no na. Tam sim no nws tseem nyob ntawm no na, nws lub cev ntaj ntsug na. Tseem nyob rau hauv lub hleb lub chaw hauv no na. Niam laus Meb lub cev cia zeb cia tsua lawm na. Cov neeg tuaj teev hawm txhua hnub txhua hmo na, nqa pa hmab pa ntoos tswm ciab xyab tuaj teev hawm niam txhua hnub na. Yees duab ib ntsis rau sawv daws tau saib tso kuv mam li los teev hawm niam thiab. Txhua txhua zaus tuaj yuav tsum yog mus teev hawm niam na. Sawv daws muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv li cas tuaj thov tau, xav tau koob tau hmoov li cas tuaj hais laib na, tuaj thov laib na. No kuj yog ib tsob ntoo uas thaum ub niam tau cog tseg na, ua chaw cim nyob rau ntawm no na. Tam sim no loj hlob li no lawm na. Tsob no thaum niam nqis los saum hauv tsua los, niam los me tau los saum hauv tsua coj los txhos rau qhov no thiaj ciaj zoo no na. Yog niam tsob ntoo no loj hlob ncau ceg huaj vam, peb Hmoob lub neej tsis zoo na, thaum ub niam tau hais tseg ntawd na. Coj nej mus saib, ntawm no kuv los rau ib sab sab pem niam qhov chaw ntawm no na. Zoo no na. Hauv no yog ib lub pas dej na, lawv ua tau loj thiab zoo kawg nkaus na, lawv muab xi mas na. No dej tseem teeg yees nyob rau hauv no na. Qhov dub dub hauv no yog dej tag nrho na, tam sim no puv tuaj siab kawg nkaus lawm na. Thaum niam nqis saud los nyob rau ib cheeb tsam no lub sij hawm ntawd tsis muaj dej na, ces niam thiaj hais rau ib tsoom neeg tuaj tos niam hais tias kom lawv khawb ntawm no thiaj muaj dej rau sawv daws tau haus tau siv no, ces lawv thiaj khawb thiaj tsim lub pas dej no thiaj ua keeb kwm los txog rau niaj hnub no na. Lawv sau npe ntawm no hais tias Npaum Kaub Phij Xab Das no yom, yog ib lub uas qhov dej uas tshwj xeeb tshaj plaws no yom, zoo muaj hwj chim tshaj plaws no. Zoo li no na. Tam sim no zoo li no na. Ntawm no na, yog lub pob tsuas uas niam nyob na, thaum ub niam nyob lub pob tsuas no saum hauv na. Pem no kuj ib lub qhov tsua zoo kawg nkaus thiab na. Khoob qhov loj loj rau pem lawm. Nyob rau sab hauv muaj tej puav tej coob kawg nkaus, tsis tas ntawd lawv tseem mus ua mlom txawb pawg lug sab hauv puv tas lawm thiab na. Zoo nkauj kawg nkaus na, qhov chaw ntawm no na. Yog ib qhov chaw yog leej twg tau pom tau tuaj txog lawm, yog ib tug muaj hmoo thiab na. Leej twg tsis tau tuaj pom, nco ntsoov txhob hnov qab tuaj mus ntoj ncig tej chaw no na, koj thiaj paub hais tias zoo li cas na. Tuaj thov koob thov hmoov ntawm niam laus me los yog peb niam nkauj ntsuab lawm thiab. Li ntawd kuv coj peb sawv daws los saib li no xwb. Ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, tsoom niam tsoom txiv kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, nej leej twg tau saib kuv cov clip video no kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, xav yam twg ntshaw yam twg kom tsuas muaj tau txais txoj kev zoo, txoj kev kaj siab raws lub siab xav, kom ua dab tsi kom huaj vam, kom peb Hmoob tau txais txoj kev zoo zoo rau lub neej yav tom ntej xwb na, kom tsis tag tsis kawg na. Nyob zoo nej sawv daws na.